September ni 30, 2025 a ni a, September thla kan hmang zo dawn ta. Tukin zing dar 5 leh minute 11-ah ni a chhuak ang a, vawiin tlai dar 5 leh minute 7-ah ni a tla ve leh thung dawn a ni. Nimin chu Dilzawlah kan zuk kal a. Kan tirko kha misualin chemtum nen a lo sah tumin a lo um vel a. Kan quarter te lo vawm chhia a, a bang te vawm pawp a, fridge te lo vawm a. Kan biakin te lo vawm pawp huau bawk a. Kan tui pipe te a sat chhum a, kan electric meter box te a ti chhia a, kan dar a bo bawk a. Kan dar botu kha, ti botu, rutu kha mah ngei niin kan ring bawk a. Tin, Salvation Army Evangelist Teacher in kha vawm a ni bawk a. Tin, UPC Mizoram biakin kha ṭum hnih vawm a ni tawh bawk a. Chungah chuan khawtual te chuan amah kan mi rinhlelh a kha, kan kohhran biakin vawmtu bawk kha niin an hria a. Vawi li vel lai min sawisak tawh avangin, ṭum li kan thil a tih chhiat tawh avangin a hmunah kan zuk en fiah a. Chu chu kalkawng erawh chu a chhe khawp mai. Airport thlen hma khawmin Tlawng lui kama kawng chhia khu chu engmah a ni lo, kawng ṭha a ni. Airport kal ṭhin ten chhia in tih lai khu chu kawng chhia a ni reng reng lo a ni tiin sawi ta ila, kawng chhiat zia kan sawi fiah thiam awm e. Dildawk kan han pel det a, tun hma kan kal ṭhinna laia kawng chhe deuh hlek lai chu khuar a ni hi mawle kan tih kha a lo khuar tawh lo va. An lai thuk ta maw ti mai turin, naupang pil pil hian kawng khuar te hi a lo awm a. JCB-in an nawr rual leh a, tikhanin kal lamah kan tang deuh a, motor tang kan nghak a, kan ding thup a. Tikhan kan kal zel a, Rawpuichhip kan han pel chu kawng hi, lungpui pakhat hi lo awm a, JCB tan chuan, lungkel han i han chhut keh a, kal pah han, fianpui han tauh se keh mai thei, bal thei mai tur awm hi a ni a. A thlang kha motor-in a rap khuar dup bawk si a. Car tan kal a hrehawm em em mai a. Keini ho chuan a ho, a bula hi, lung nawi tam bawk a, an ti a, chu lung chuan kan vawm khat ta a. Darkar khat chuang hret emaw kan thawk a, a khuar zual chu kan hnawh ta a. Mahse, ka kal zel a, a hnawh a se hnawh zawng a lo ni lo va. Hmun pakhatah chuan chho zawng hian, khuar kal a ngai a. Buaithlak hle mai ni. Chuan kan kal thla zel a, tut thlen dawna khuar phei chu, naupang pil tak tak hian a khuar a ni. Kal a hrehawm hle mai. Kalkawng hi a chhia ti tawp mai ila a dik awm e. Chu tut thleng chauh a ni. A sawitute chuan tut pela kal ho chuanin Mamit kawng chhiat zia Darlak khuta a chhe thla vek mai tih kha an sawi bawk a. Pawh ni se fur a nia, siam hlei thei lo pawh a ni ang e. Lung kan vawm khah lai chuan Executive Engineer PWD tih hi a lo tlan a. A EE pawh chu a chuang ngei niin kan hria a. Mahse, kan vawm khah lai te pawh chuan ngawi rengin Samari mi ṭha kal peltu ang mai khan, khata, Levia chi leh puithiam ang mai khan, kan kawng siam sa khan a kal zal zal mai a ni. Ani chu four wheel a nia, a tang ve lo bawk a. Hrehawm a ti ve ngawtin ka hria, kawng siamtu tan pawh tih ngaihna awm lo a ni. PWD siam nge company lah kan hre lo. Awle, tluang takin kan kal a, tluang takin kan lo haw leh ta ti mai ang aw. Rawpuichhipah kan tirko kan tlawh hawng bawk a, chaw te kan ei a. Le, Joshua bung 1 chang 2 kan chhiar chuan Lalpan Israel fate hnenah, Kanan ram a pe dawn tih Joshua hrilh thu kan hmu a. Chutih laiin a chang dawt chiah erawh chuan pek vek tawh a nih thu a sawi bawk si a, eng nge awmzia a ti a. Lalpan a pe dawn tih khan eng nge awmzia tih a nih chu. Pe dawn, pe tawh ni bawk si. Kanan ram hi a neitu dik tak Lalpa hnen atanga a thlawna an dawn a ni tih lo hre hmasa ta ila. Joshua bung 1 chang 2 chang 3-a pe tih sawina thumal a hman hian awmzia pahnih a nei a. Kanan ram an luah theih chhan pawimawh tak pahnih a tarlang nghal a. A hmasa zawk hian Kanan ram luah tir an nih dan chu a tarlang a. Heti lai vel hian Israel ten an luah tawh chin chu a tarlang a, an luah tawh chin chu Jordan ral chhak lam ram te chu a ni a. Ram tiamin a huam chin ram tam zawk te kha chu a la ni rih lo a ti a. Joshua bung 1 chang 3 kan chhiar chuan, "I rah chin chu ka pe vek ang che, chak tak leh huai takin awm rawh," a ti a ni. "I rah chin apiang i ram a ni zel ang." Chuan Joshua kha mi huaisen tak mai a ni a, hruaitu ṭha tak a ni. Kanan ram hi Israel mite a pek fel vek tawh a ni tihna a ni a. Chutianga thil titu chu Pathian a ni reng reng chuan puan a nih rual rualin a lo thleng nghal mai nia ngaih a ni, a ti a. Helaiah Joshua bung 1-a pe ang tih leh pek tawh a ni tih kha awmzia chu Pathianin, Pathian hnena chang kan dawn tawh a nih chuan puan a nih rual khan pek nghal a ni, a ti a ni. Puan a nih rual khan pek nghal a ni. Hei assembly te kan en ṭhin a, eng emaw minister te an ti emaw chu kan ti ang, an tih hian tih nghal a ni mai lo deuh ṭhin turu. Mahse, hetah chuan Pathianin chuan a puan tawh chuan tih nghal a ni, a ti a ni. Ama thua a thutiam kan hmuh te hi a dik a, a chian em bawk avangin a taka lo thleng tawh reng ni angin kan ring ngam thei ta reng ṭhin a ni, a ti. Pathian hnena thutiam lo thleng tawh hi chu a takin kan chang nghal a ni tih te hi kan hriat a pawimawh khawp mai. Chang 3-na in tih ṭawngkam a hman avang hin Kanan rama hnehna thutiam hi Mosia hnenah chauh ni bik lovin Israel mipuite zawng zawng hnenah pek a ni tihna a ni. Mosia hnenah chauh pek ni lovin Israel te hnenah pek a ni a. Mosia hnenah khan pek a lo ni tawh tih a sawi chhuak leh pawh ni sela, Pathian thutiam chu pek a ni tih tir ata la tung chhunzawm zel a ni, a ti a. Pathian thutiam chu pek a ni tih ni tawh kha chuan a nei tawh, thleng tawh a ngaih tur a ni, a ti a ni. Joshua bung 1-ah hian zawng zawng tih emaw, an piang tih emaw, tinreng tih emaw a leh din ṭhin hi Hebrai thumal kol kan hmu, kol tih kan hmu tam hle bawk a. Hei hian Joshua hnena Pathianin tih tur a sawi hi Joshua'n a tih theih nan thawh hona ṭha tak, inlungrual tlanna ṭha tak a awm tul, a tul zia a lang, a ti a. Ram tiam lak tuma hmalakna chu hlawhtling ngei theih nan Pathian leh Joshua leh Israel mite hi an inlungrual ṭhap tur a ni. Ram tiam va chang tur khan lungrualna an mamawh a ni. Tu tu maw lungrual tur? Pathian, Joshua, Israel mipuite an pathum khan an lungrual a ngai a ti a ni chu. Kan tunlai hunah pawh hian ram kan lak dawn chuan, chanchin ṭha kan hril a, kan kal chhuah dawn chuan kan lungrual a ngai a ni. Kohhran te pawh kan lungrual a ngai a ni. Joshua bung 1 chang 4 aṭanga chang 6-ah chuan, "Ka ti thlawn lo ang che nga, ka kalsan tawp lo ang che," tih a ni a. Tin, Hebrai ziakah chuan Pathian thutiam a thlak ngai lo tih kan hmu bawk a ni. Pathian chuan a tiam tawh chu a hlen zel a ni. Amaherawhchu a ṭha lama a hlen zel rualin a chhe lama ti mai ila, an sual chuan ka ti boral ang an tih khan, an chhir an sim leh an sim kha chuan a sut leh tlat thung. Pathianin ka ti ang a tih hi inchhir a sim an awm chuan a ngaidam tlat bawk a ni. Hei hi pawimawh khawp mai tiraw, Pathian mizia hi. A ṭha lamah chuan ka ti ang a ti kha ti nghal zel. A chhe lamah chuan inchhir kan awm chuan kan sual kha min ngaidam leh daih thei a ni. Pathian thutiam te hi mak leh dangdai taka lo thleng tur a ni chuang lo va, anmahniah hian a taka a lo thlen famkim theihna turin thiltihtheihna engmah a awm hran lo bawk. I hnenah ka awm zel dawn e, tia sawitu Pathian awmpuina an chan avanga lo thleng tur a ni hlawm zel a ni. Pathian awmpuina avangin an chan tur kha an chang zel, a thleng zel a ni, a ti a. Israel hnam damkhawchhuahna hrim hrim pawh hi Lalpa awmpuina an chan leh chan loah a innghat thui hle. A awmpuina an chang lo a nih chuan hnam tam tak zinga pakhat an ni ve mai chauh ang. Pathian awmpuina chang an nih chuan hnam hmuingil tak, hnam hmasawn tak an ni ang a. A nih loh chuan hnam pakhat an ni ve ringawt dawn a ni, a ti a ni. Chuong chu Israel fate kha Pathian kha an thawpui reng, an zawm reng kha ngai a ni. Nang leh kei ang chiah hian Pathian kan thawpui chuan hma kan sawn ang. Mahse kan thawpui lo erawh chuan hma kan sawn thei dawn lo a ni. Pawimawh khawp mai. Tuna Israel kan tih ho, Juda ho te khu chuan Pathian hi an hnawl daih tawh, an thawpui tawh lo a ni. Ramtiam Kanan an lut tawh a, an thlah kal zel te erawh chuan Messia kha an kheng bet daih mai a ni chu. A neitu Pathian kha an duh tawh lo va. Chutih lai kara Israel a chawr no leh dawn kan tih te chu thu va uk mai mai a ni. An chawr no tawh dawn lo. Messia kha an duh tlat lo alawm. Kaisar lo chu lal dang kan nei lo, ti an au dual dual te kha. Pathian tan, Isua Krista tan khan a ngaihnawm lo ngawt ang. Hla siamtu chuan in lal a ni lawm ni, an ti a. Mahse, Kaisar lo chu lal dang kan nei lo, an ti. An lal a ni miah lo, Kaisar a kha Rom lal asin. A awmpuina an chang lo a nih chuan hnam tam tak zinga pakhat an ni ve chauh ang. A bik taka kohna dawng tih tur leh nihna nei an ni hran bik lo bawk ang a. Josuan hlawhtlinna a chan theihna tura mamawh tak pawh hi eng dang ni lovin Lalpa awmpuina a ni. Josuan malsawmna te leh a mamawh tinreng a dawn theihna pawh kha a dik tak chuan Lalpa awmpuina zel a ni, a ti a nih chu. Keini pawn Lalpa awmpuina kan chan chuan kan mamawh te hi kan tlachham ngai dawn lo a ti. Hei hi tunah pawh a nih dan a la ni reng a, chuvang tak chuan Mathai bung 28 chang 20-a kan hmuh thutiam pawh hi pek kan ni reng a ni. Mathai bung 28 eng inziak kha. Lei leh van thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh a. Tichuan kal ula, hnam tin mi zirtirte siam ula. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan baptize ula. Thu ka pek zawng zawng apiang pawm turin zirtir rawh u, a ti tur u. Khang kha a chianin kan chhiar teh ang, Mathai bung 28 chang 20 hi. Thu ka pek zawng zawng che u pawm turin zirtir rawh u. Tin, ngai teh u, kei kumkhuain khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang. Isua thupek kan pawm a, kan puan chhuah chuan kan hnenah awm zel dawn a ni. Lalpan kan zirlai kan zah tan mal min sawmsak rawh se. Amen.